Itiboŋitos BIS kere lisesenete television toma osawa lo, erai kwana apak na yemuto ane kotoma TV East, eoŋ Noah Omuya ŋes asiomi, ageut bere erekin kede niŋarentos kotoma yemuto wok. Akodar lidararo kwape Emorimor adieket. Ipuda esisiak lo Senior 4 aitac ikapun lu aswam aiŋito. Ekidiokoto agwelak iboro lu korion Kalaija Amuria. Iriamunos Pallisa kede Tororo kotoma olagano lo awasia lo Ateker Cup. Eyalama aboŋun kotoma niŋarentos oyemuto, kwana ecopoki emuto kotoma osawa lo, ipoloki 7 kes akodasi lo ekopan idararo kwape Emorimor, Paul Sande Molot adieket, kanu akiro nu ebakai ebe sekutai komam ibecokina. Ipolok lu iŋarenikit Ejakait William Aloch, lo erai apolon atukot anokalet etegearete einosi Teso kopitene, ŋes ebala ebe ekotos kes adieket aitikokin aseuno ke Emorimor. Osodi bobo ejakait lo ejenak kwape John Francis Okuma, lo erai eraban lo atukot, ŋes akodar ŋes da adieket, kanu aitoloto airiamununeta kotoma okansulo lo kolo adaut Emorimor aitogoun. Arot anokiumito Godfrey Ojore, ŋes ajai kede ipolok lu idayaut nu keda idules. Eŋarenon ke Sande Paul Emolot nes eguiki kotupitete akodario ke okooti lo apolon ko Soroti. William Aloch nes eŋarenon lo apeleunak korai da bobo eŋarenon lo etimu lo akoda ŋesi okooti. Ibusa ewadik apukore Musago, luto satori so, ijakaiar luŋarenikitos ekansula lobu papa Esiaŋo, Ejakait Emolot Paulo Sande kede Ejakait Okuma John Francis. Kes iŋarenikitos ekansula ŋol abu papa dawa Esiaŋon, temasi ekansula lo emame. Apelekin amire enyakun ekansula lo Esiaŋo tai, enyakun atar bebero kejai, da agear aswam da, nesi to sator so kesi. Soni anu ayaun aimojokosi, anu ewodik Musago kootu do, aosa Emolot, Sande, kede Kuma, anu abilikisi la, ekansula lo abu papa Irebo, ebo nesi enyakun ekansula ŋol aswamune, agolote no ofisin kere, so ejai do soni ebala ikokiok lo mam atekere da. Emoloto, aikaŋ, aitarau, ainyarau nesi Emorimor, unlawfully, aibir ekisil lo Iteso, keda ekisil lo Buganda. Aloch nepe ka ipaupak ikanyape lu imoriatos, Joyce Asekenye, Alfred Aruo, Stephen Enokokin, Lydia Agoda, Joseph Okadapau, ka Polly Apio. Asekenye agweikinit atekerin ko Kumi nes abala ebe mam Emolot erai eŋarenon lo ibecokini eyapies ŋol. Abu eoŋ ajen ebe ekot etuŋanan lo erauni Emorimor, orai etuŋanan kwata ŋon, lo enapakina, lo epuponokini, lo emina, lo eyoŋit akekwan, lo eyoŋit atukot, lo eyoŋit ateker. So, ibore na anyut eoŋ ne ejai Ejakait Emolot, na sodit mam erai etwan lo eseutai. Kwap ageara ne ejai aketeker, mam ijo ipupuni eyemut kwata ŋun. Na iyareikini adoke na ŋun kere na toni nadol nobian ŋesi alimor ebe ŋesi Emorimor. Mam eyeni itorit ŋesi atoma kanin ke, kwape nat lu apapa lu atekerin, kwape nat lu apapa lu ecoraka, ipoloko, ŋun ibala oni ebe House of Elders, mam cut, erai Emolot etwan lo egogoŋ akou, egogoŋ akou adepar, agear kotosio, Ejakait Emoloto, inyekik eicoloŋ ŋon, lo ebalar ŋesi kwana ebe, nesi ŋes Emorimor. Mam eneseikit ŋesi, mam enijaikit ŋesi asuliany ŋin, emam ibere da, Itesot idio, arai Etesot, arai Atesot edis. Na abu ocam, arai lo opotu ocamut atemar ebe, ibikai na Emorimor, arai olom Emolot nen, naarai anata, anyo natwana papa kany, itoni lolo, ejai nu abusakinit oni aswam, nuna nadau papa Charles alimun ebe, abeit oni ber eigoro, idiroŋon igoro, na iyareikini, abeit oni amudar ekuron, na iunikini, abeit oni alosit ailip, orai apapa ailip okona ateker, na iwoŋonikini, nes oni atukokin kapiteso, atemar ebe ikwaikini ai, mam ŋun kere isomauna, anu aŋun ibala so ebe, abala eoŋ, kede ekomiti lo kiteso lu ipu, lu emamete ane ebe, toni lu o Kenya, mam icamunete cut, Emolot airikiso, aibo irikoris. Kotoma alipa na ipolok kalu lu ejaas okooti, Kesi ilipitos ekooti aitogoun Emolot alimit ebe erai nesi eŋarenon lo Iteso kotupitete ebe rekod ke lo mam ejok lo da mam ibecokina aiŋarenikinit ateker. Itacaunitos da ipolok lu bon ebe erai Emolot lo itepesentere okooti kanu akiro nu aidadato esigala loka Supermatch, ibore erai abidit ekisil lo Uganda. Ibore ŋin ijaikinit apolon Enokokin Stephen mam eyoŋit apugan ke Emolot. Aput na atukot kosi elosi kwana amunar da, amunar da. Ikoto so ora atukot ne isipo, imorikikin ituŋa, atukot ne eyoŋitai ne einata aŋosibib, lo kwana ejaar eŋarenon ŋesi amuna atukot na ŋesi bala asubia. Mam ikoto eŋarenon lo elosi aitotolikin atukot, kwana eŋarenon lo ejai piana bi imuyayeikit. Itorontos da ipolok lu Emolot kanu aseuno ke kojete kwape echairperson lo ekansulo, kobalas ebe abilit ekisil naarai kotoma aseuno ikar 2019, arai nesi lo apolon ikar 57. Kanu ikamunitos eraban loka ekansulo John Francis Okuma, nesi da ebe itecaunitos ipolok lu ebe mam ŋon da ebecokin ajaut okansulo naarai ebe agwoikinit atomonak, konye orai ejakait lo eko Constantino kiyeŋunte da aijaanakin kwape ayaito nu asioman ko Pallisa District arai bonat District Education Officer. Ipolok lu itosomaete epulida Okanyum Namusana and Company Advocates, kesi egerokisi Emolot nepeka Okuma aparasia 14 anyoun ebia na ibalasa, kanu kesi da aitolomun agwoitait kec kotoma omusago lo itorontere kesi. Godfrey Ojore, TV East, Soroti. Esisiak lu epote aswam aiŋito nu imorikikit isomeroi lo sinia ko Teso, ojena kwape Teso Secondary Schools Mock Examinations, arai bo TESMEA, ŋesi kwana ebeit aitac ikapun 25,000 kana aswam emock lo. Nu keutos ayaitoko aiŋito balas bon ebe, erai nu opotu kes ocamanaros, kana aiŋarakin aijerio na apapulai nu, keda aitolot akiro nu aikwet, omam ibore yenit ikokini. Arotan ke emuto, Gabriel Esiku, ŋes eyaut nu keda idules. Eŋarenok lu isomeroi luka sinia ko Teso kesi okaru 2017 apotu itutuboto aitolomio na aiŋito na imorikikit esisiak luko Teso. Each head teacher who attended that meeting has a copy of the work plan. Our responsibility as a representative simply to remind them to adhere to the work plan. Aitolomuno na aiŋito kaŋin nesi ekeunit etube lo eguredi lo sodit okaru lo 2018, 19 kede 20. Julius Opaso, apolon eicoloŋ TESMEA, Teso Secondary Schools Mock Examination Association, ŋesi ilipit apolok lu isomeroi luko Teso aanyun ebe iganyo atukot naka TESMEA. I want to say this. We have set a precedent. Mr. Child, as senior as he is, will remain in records that is a major founder member of TESMEA Association for years and years. It will also go on record that even during that regime or during that time, there were also some members who supported the association, and those members are the rest of us. Eŋarenikinito kolu aiŋito kaŋin kotoma airiamun kec ko Teso College osabit lo atubor, kes apotu itutuboto auriak ailem isirigin 25,000 lu da isipedor atukot aigirun aiŋito ŋin. Horace Biat Ochae, egirigiran lo aiŋito naka TESMEA, ŋes ebala ebe ainyakuno na aiŋito kaŋin nesi ebuni aikeun bobo etube lo idwe ko Teso. So far I can see we have up to about 225 schools at hand, if we add those from Bukedea and so on. And this is a very big force in the country which requires an examination. John Robert Osu, apolon esomero Kalaki SS, ŋesi ilipit auriak keda apolok isomeroi aanyun ebe keunete kesi adoketait na aiŋito kaŋin. I would like to make a call here to the fellow head teachers to the Board of Governors in the various schools to uphold and to encourage the parents to pay for this exam. Gabriel Esiku kanuka TV East. Let's strive hard to see that the association is well supported from wherever you will be. Of course, usually there are Thomases. Let's disregard the Thomases and then we do what we think is right. President Yoweri Museveni ŋes eriamun kede ituŋa luo ministry alo science keda akiro nu aitatai ilatinen kwana kede da bobo imurok luko World Health Organization aimoriarito da imurok lu Atagoro alaije ko State House Entebbe. Kotoma airiamun kana, epresident ŋes abu ikenyek eporoto ikamunara kede etosomae loka ikie lu Teso kotoma akwap wok nako Uganda. Ebala ebe itopoloutai ŋesi toni ikar 8 kede Atagoro bon, ŋesi kwana adolokina ŋesi ikar 77 erai etuŋanan le kupop. Kobu da ilip imurok luka adekis aiswamanar nepepe kede ŋun lu itolomete ikie lu Teso lu egitigita, tetere epedorete aimorikikin kesi aomisio kosodete adumun Atagoro nu ajokak nu iŋarakinete ituŋa aitaŋaleun adekasinei nu egitigita. Kobu itogogoŋ ebe karai icamanaros imurok lu adekis kede imurok lu Teso kosodete aitori atagoroit toma aiŋic na epol noi, owanyut da ebe epedori aswam ejok, ebe ecamakinio do ekiyakanata ŋun aitosomao kotoma akwap wok no Uganda keda akwapis nace da. Epresident ŋes da abu ilip imurok lu aireror epone lo ejaar aisisianakin kotoma osomeroi lu egitigita, tetere konyet epedoro adapanakin acoa na isisiatar idwe lu akiro nu aitolom ikie lu Atagoro. Honorable Doctor Monica Musenero eboŋokin epresident ŋes da abu isialamik ŋesi kanu aitaraun Uganda akwap na isiŋarenit aitosom esayanis, tepe kwana ipedori adumun ikie lu egitigita lu Atagoro lu isomautos ŋun nuka science. Doctor Musenero ŋes abu ilaira ebe elosi ŋes atupakin ŋun nu ecorak epresident, kosodi ailip ŋes aiŋarakin aok akwap adukunun aiboisio nu itetemonorere ikie lu nu iyatakina kotoma akwap wok. Irokilos akonye kede okiyemuto, erekis ber nu ejaas lolo toma awaragat na isisiakini oni kapateker akiro nu kolo isisianakinito nipolok. Ejai alimunet na ebakai ebe iŋai etwani onyamai. Erai ŋini alimunet ni itebekitai ŋun ituŋa lu epogasi. Naarai oni kere irai ituŋa. Erai ŋini alimunet ni imorikikit ebe mam ekoto epoget. So ejai ni iswamai ijo da, aswamaete kwape ituŋa, ojai etuŋanan toma. Eyalama boŋun kotoma awaragat kaŋin, aomit eoŋ isisiau ijo dicebore, eoŋ do waika adaun esisiaun. Kwana alomas ber agwelanar, do konye aboŋun, alosit akonye kede okiyemuto.